litum Howraghat Engti Open Chingthur Club pen litum ke patirpi pon and Dipawali Dance Competition paman ponji lasi nang litum bangso kekang jong si ning hang do kulatang ke nang litum la bangso Dipawali Dance Competition along kami nang litum nang kachepate dun me lapen majok bangpi bangku tapi solang do rap do an mate kiki kibi do ana tum tame la bangso ke kana kachepate dun longji lapen ke adim la bangke Howraghat Engti Open Stage along lasi nang litum jong si details kachini kang tum dolang kulatang ke nang litum la arum contact number dolo so number lang nang litum Humri non apen sab details kami nang litum long club nong i kan asi tipani nong i jeni litum kithik pon labang ke first prize bang ke 1000 apen second prize bang ke 4000 lapen third prize bang ke 3000 se litum thik pon niklo